Sènga', sè ter-pènter kakè rèya, mon è adâ'na ghuruna, pagghun adhâb sè èpakadâ', bânnè kapènterranna. Sènga', iyâ, makè èlmona kakè rèya tèngghiyân bân ghunong, lèbârân bân tasè', pagghun ghuruna kakè lambâ' sè malaè lip-alip. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul ilmi, dhinèng nyarè èlmo, faridatun, panèka wajib, ala kulli muslimin, tèbâ sabbhân-sabbhân orèng Islam lakè', wa muslimatin, bân orèng Islam binè'." Kama kantha ollèna, yuqalu, èdhâbuwâghi ulama, "Afdhalul ilmi, dhinèng palèng utamana èlmo, ilmul hali, panèka èlmo tèngka. Wa afdhalul amali, dhinèng palèng utamana kalakowan, hifdzul hali, panèka ajâgâ tèngka." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, nyarè èlmo nèka wajib dâ' sabbhân-sabbhân orèng Islam lakè' ataupun orèng Islam binè'. Dhâddhi sè wajib nèka orèng. Mon ajâm lakè' bân ajâm binè' nèka ta' wajib. Mangkana sobung ajâm ngajhi. Sobung sapè ngajhi. Sobung embi' ngajhi. Karna sè wajibaghi nèka manossa. Ta' langkong, Kèyaè. Manabi kerbhuy ngajhi kadhi napa, Kèyaè? Dimma bâdâ kerbhuy ngajhi, Mas? Ka'dinto kerbhuy sareng beddhus, Kèyaè. Jhâ' mon kakè ma' la bâdâ bhâi. Mayu lanjut bhâi, lanjut bhâi. I'lam bi annahu la yuftaradu. Panèka parlo èkaonèngè, kawâjibhân nyarè èlmo dâ' ka orèng Islam lakè' bân binè' panèka bânnè sakabbhiyânna èlmo. Bânnè pas sabâdâna èlmo nèka wajib. Contona ghâ' èlmo hitam nèka ta' wajib. Èlmo santet. Coba hajâr sampèyan. Sè wajibaghi èngghi panèka èlmo aghâma. Bân èlmo sè nerrangaghi masalah akhlakul karimah. Atau sè èsebbhut sareng rèng Madhurâ nèka èlmo tèngka. Mangkana rèng Madhurâ nèka cè' ngastètèna mon masalah tèngka. Sèngghâ sabâgiyân ulama adhâbu, palèng utamana èlmo panèka èlmo tèngka. Bân palèng utamana kalakowan panèka ajâgâ tèngka. Ta' langkong, Kèyaè. Abis mamator ka'dinto. Iyâ. Ca'èpon orèng manabi tèngka dinto sobung kètab, Kèyaè. Jhân sapa? Berarti sè ngoca' jârèya ta' toman mondhuk. Mangkana arèya sè lako dhâddhi masalah è Madhurâ. Bânnya' orèng ta' bisa abhidhâ'aghi sakemma sè tèngka bân sakemma sè bânnè tèngka. Pas sabâdâna èangghep tèngka. Padahal tèngka atau tatakrama sè bhendher rèya tèngka sè èajhârraghi sareng Ghustè kaulâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waduh, kembhâng rè ma' cè' kotor. Pola ta' èbersè sakalè bi' Mat Tartar. Tar! Mat Tartar! Èngghi, Kèyaè. Dâ'emma bhâi kakè, Tar? Sella ta' ngajhi. Abdhina ghi' ngala' pakanna beddhus, Kèyaè. Oh, iyâ, Tar. Jhâ' rè kembhâng cè' kotor, Tar. Bersèyaghi, yâ. Èngghi. Marè, mon marè kabâlâ. Polana kakè soro mellè jhuko' marè ka partantowan. Èngghi. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Sènga' bersè, yâ. Pola jhâ' èlandhu'â malè jhâ' èbersèna. Assalamualaikum. Apa, Tar? Ampon lastarè ka'dinto. Bersè amponan ka'dinto, Kèyaè. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Kènè' jhâu-jhâu kakè, yâ. Polana marè bi' engko' soro mellè jhuko' ka partellon. Èngghi. Gimana, Rek? Kamu pernah di sini? Pernah gimana? Kaulâ bhunten Sumerap. Ah, ma' bâdâ rap-rap, Pak. Sè dinna' tadâ' rap-rap. Sonya karo tel-ghâtel. Sossa kèya onta bânnèng jhâbung ta' tao jhâbung. Anu, Rek, apa pernah itu kerasan? Sampeyan kerasan di sini? Ya, alhamdulillah. Tapi kaulâ sè dhereng Sumerap bahasa Madhurâ. Wis, Rek. Ta' osa bânnya'-bânnya' bhâsa Jhâbâna ta' iyâ. Kaulâ ta' ngertos. Kaulâ sè ngertos cuma temancut ghâlâ-ghâlâ. Napa temancut ghâlâ-ghâlâ niku? Ajhâri kaulâ ngghi bhâsa Madhurâ. Oh, tenang. Kalau cuma bahasa Madura saya ajarin nanti. Itu kalau temancut ghâlâ-ghâlâ itu artinya coklatos. Oh, iya. Matur nuwun ngghi. Wau kaulâ bhunten Sumerap napa sè diterrangaken Kèyaè pas ngajhi kitab. Oh, aku padâ kiyu-kiyu. Matur sakalangkung. Oh iya, pas waktu ngajhi ka Kèyaè, kaulâ bhunten Sumerap. Mosok ada dining, ada baniga. Teng griyane kaulâ niku bhunten enten sè kaya ngeten. Aduh. Apa sih, Bang? Jhâ' bi' kaulâ sè berta jhâbâ. Mara berta jhâbâ sakalèan aghi pepèr. Ya wis, nanti tak ajarin bahasa Madura sama saya. Oh iya, Saya mau bertanya, dhining itu apa? Oh, kalau dhining itu artinya cantik. Yang benar. Nanti saya dikerjain. Ya enggak lah. Itu lihat, kalau ada cewek cantik lewat, kan selalu dipanggil, "Neng, Neng, Neng, mau ke mana, Neng?" Nah, itu kan berarti cewek cantik dhining itu. Oh, iya, iya, iya. Berarti kalau cewek cantik itu cewek dhining. Betul sekali. Ya sudah, saya mau mandi dulu. Oh, iya, iya, iya. È dâ'emma ma' tar-tar, yâ? Ghu ta' soro jhâu-jhâu, bi' kaulâ soro mellè jhuko' bân tahu. Ma' tar-tar. Tar. Aduh. È dâ'emma kempor ma' tar-tar. Jhâ' bi' ko' soro bersè bârombunna. Ma' pabersè bân bâng-kembângnga. Palang sè hèlap, bro. Tar! Ghi' kèyaè lo-kolokan. Ka'dinto kèyaè. Ka'dinto. Dâ'emma bhâi kakè, Tar? Jhâ' bi' ko' soro jhâu-jhâu. Polana bi' ko' ro-soro. Lora, dâ'emma kembhâng ma' tadâ'? Ampon lastarè bersè'è, Kèyaè. Ca'èpon ajunan èsoro bersè. Jhâ' mon kakè, Tar. Kèng la hèlap ongghu kakè. Jhâ' bi' ko' soro bersè bârombunna. Abân bâng-kembhâng èpabersè bi' kakè. Iyâ la dina. Dhi bâdâ remma polè mon la tadâ'. Yâ, yâ, mellè jhuko' kassa. Mellè cakalan bân tahu, yâ. Kapartellon. Ini sepèda malekkas. Oke, Kèyaè. Jhâ' mon matar. Iyâ, kèng lebur ko' polana orèng saloro ongghu. Dhâri jujur aghâ' dâro. Jhâ' la kembhâng soro bersè'è, dhi. Abân bâng-kembhâng sè bersè. Jhâ' mon kèyaè. Èsoro palekkas. Kèng ghi' èsoro ngèbâ sepèda. Dâ' remma la. Dina. Alhamdulillah. Bang. Napa, Dara? Bâdâ ko' cakalan, Bang? Bâdâ, Dara. Ko' jhârân? Bâdâ kèng karè bunto'on. Oh, èngghi. Tèngghâl ghulâ ngobângna tahu. Èngghi, torè jhâ' rèngan bunto'on cècèrè compo'. Jhâ' sampèyan, Dara, atanya ko' cakalan, ko' jhârân, mellèn tahu. Kenapa, Dara? Tello', Bang. Nèka obângnga. Antos, Tara. Nèka parèngaghi ka kèyaè sadhekka sè ghulâ. Nèka. Nèka sè ngobângè, ghi? Èngghi. Nèka sè parèngè? Èngghi. Tèngghâl nèka bâbâliyâ. Abhâkta sè parèngè bhâi nèka. Oh, èngghi, kaso'on. Kamma obângnga. Ghânèka, Tara. Kalangkong, Bang, ghi. Tèngghâl mandhâr bâroka'a. Paju bân bâ-ghârobâgghâ. Èngghi, Tara. Lagghu' abâli polè, ghi. Kèng pengal towa bân pel-tompel nèka. Dâ' emma ma' tar-tar. Soro mellè jhuko' pas cè' abit. Otabâ ko' soro nyambi sepèda malem. Sènga' kèng la labu ma' tar. Maè tonton sepèdana bi' ma' tar-tar. Ta' manglo ma' ta' abiddhâ. Èlap ongghu rèng sorang, ro. Ma' cè' abiddhâ sè mellè jhuko', Tar. Sè mellè jhuko' pas dâlla satengnga arè kakè. Cè' lebbi ko' soro nyambi sepèda ma' lekkas. Ghi cè' sareng ajunan èpakon soro ngèbâ, Kèyaè. Bânnè èpakon soro tompa'. Ghi sareng ghulâ ètonton ka'dinto. Nèka tahunna dâlla ghârrâ. Waduh. Jhâ' mon kakè, Tar. Kèng la èlap ongghu, kan. Satahun bâgi nyaèna. Ghi' dâlla duka nyaèn jârèya. Èngghi, Kèyaè. Ka'dinto bângnga. Ma' ta' lowang pèssèna, Tar. Jhâ' ngadina ngobângè tello' ka'dinto, Kèyaè. Pas sareng orèngnga èparèngè duwâ'. Èngghi sareng abdhina èpondhut sè èparèngè, sè ngobângè pas èpabâli. Waduh. Èpakowa orèng kakè jârèya, Tar. Jhâ' rèng kakè sè berri' jârèya polana mellè. Pas sè mellè bâbâli. Kasè bâgi ka nyaèna jârèya. Kèng la èlap ongghu mon rèng sorang. Ya, Tar, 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 Tar. Ka'dinto, Kèyaè. Anu, Tar, kabâlâ na'-kana' aliyâ. Sè ngajhi, ko'. Na'-kana' sè tugas rowa. Èngghi, Kèyaè. Ah, ayo, Katis, Nga'. Katis, marèn karojhâ, marèn ngajhi kètab. Eh, tapè satèya lebur. Dâ' emma na'-kana' sè ngajhi. Pola ta' èkabâlâ bi' ma' tar-tar. Malem pangko pessa kabbhi. Ki, Coki. Hudi. Dikane, dikane, dikane. Ka'dinto, Kèyaè. Mara sè ngajhi, yâ. Ta' èkabâlâ bi' ma' tar-tar, yâ. Bhunten, Kèyaè. Sareng sakancana ta' soghu libur bulân lagghu' arè santrè ka'dinto. Yâ kan lagghu' sè arè santrè. Masa' pas libur molaè satèya? Ayo, go, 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 sè ngajhi. Ma' tadâ' sè ngèbâ kètab, kana'? Dâ' remma sè ngajhi. Apa jawab? Tuh, budina sè la rajâ kabbhi. Jhâ' soghu ta' maso'a ka'dinto, Kèyaè. Polana arè santri ka'dissa'. Iyâ, ta' arapa. Polana lagghu' rè arè santri. Dhâddhi satèya makè ta' ngajhi kètab ta' masalah. Tapè engko' aberri'a tugas. Ayo, engko' andi' manèsan, rè. Arè manèsan rèya bi' bâ'na ghibâ marè. Nyarè tempat sè sakèrana tadâ' orèng tao makè sèttonga. Sapa sè lulus, bi' ko' taon dâteng ètugas kabbhi. Èngghi, Kèyaè. Ya, Din Joki. Dimat Soleh. Dimat Edi. Din Dul Muslim. Rèya tugas satèya, bân nyarè tempat sè seppè. Manèsan rè ghibâ. Bukka' pas kakan. Tapè dengan sèttong sarat, jhâ' sampè' bâdâ orèng sè ngatèlaè. Mon bisa, ma' polè orèng, makè bilis jhâ' patemmo. Èngghi, Kèyaè. Jhâ' kassa' la mangkat. Duh, duh, duh. Arè dimma sè nyaman dâri sèngè? Ta' iyâ rèpot. Ngèta ka dimma, Ti? Ah, kok tidak ya? Iyâ, bâdâ tempat. Mas bun kalèma, bisa sambal kantong situ. Ah, ta' ketemu orèng. Iyâ, dimma jârèya? Ih, WC. Iyâ, kèng mon WC, yang kerohon bâuna karo abruwangan. Iyâ, mayu nyarè tempat bi' sèbâng bhâi, mayu. Ayo. Dâ' pa' dâmma ko' sèlèr sè nyarè tempat. Ah, kuburan. Lah, sè ngèta kuburan bhâi, Ti. Hah? Karo dâ' remma sè maso' arè. Ah, iyâ tempat, eh. Andina yang sepe ongko. Ta' molè orèng. Kakè teko ta' kèra bâdâ mon dinna' rè. Engko' lulus. Pola jhâ' ngèta ka ghellem somor rè, Ti. Mon ghellem somor ta' kèra bâdâ rèng tao, dâ. Kèng karo pas engko' tè sellem. Ta' binè bâriyâ engko' rè. Dinah nè kakana dinna' bhâi manèsan, dâ. Ablungon bhâi, insyaallah tadâ' rèng tao, dâ. Tapi nang diyâ aku iki, yo. Bingung aku. Loh, dâ' kènè' enak iki. Gak kèra ono wong nemmo iki. Masih yo semut, gak kèra bakal nemmo iki. Langsung aè. Ko' ngètèk è dinna'. Mon dinna' adâ' rèng tao. Karo rèng karo. Adhu, pas èkakana dimma rè ta' iyâ? Iyâ, mon bi' manossa ta' èkatèla' bân bi' hèwan. Mon bi' Allah kan bhâkal ètèngalè. Dâ' emma na'-kana' ma' cè' abiddhâ. Jhâ' ghun sarokan kan manèsan cè' abiddhâ na'-kana'. Oh, ya apa? Dâ' remma nemmo tempat sè seppè, sè tadâ' orèng tao sakalè. Coba jhâ' kèya lapor, yo. Èngghi, alhamdulillah, Kèyaè. Insyaallah, sobung samangkè ka'dinto jhâreng abdhina ngèdhek ka makam. Bagus. Coba Mat Soleh satèya. Kaulâ wau malebbet teng jeddhing. Insyaallah, bhunten enten wong sè sumerep. Bagus, bagus. Coba Edi satèya, jellassaghi. Samè, Kèyaè. Manabi abdhina yakin sobung ngonèng sakalè. Karo rengngè' karo ka'dinto. Jhâ' abdhina lebbu ghellem alas ka'dinto. Bagus. Bagus, bagus. Satèya Mat Hudi. Coba jellassaghi Mat Hudi. Dimma sè ngèdhek buru? Èngghi samè ka'dinto, Kèyaè, sareng salaèn. Jhâ' abdhina ka'dinto ngèdhek è seddhi'na somor. Abdhina ghi' abulungon napa. Sobung rèng onèng sakalè. Bagus, bagus, bagus. Itu Dul Muslim. Coba jellassaghi. È dimma sè ngèdhek buru? Èngghi, Kèyaè. Pangapora. Tèdungan abdhina ka'dinto ta' èbukka'. Abdhina ampon nyarè tempat sè seppè. Ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ. Kèng namong abdhina ka'dinto ta' mangghi'i, Kèyaè. Bâ ma' bisa jhâ' salaèn nemmo? Abdhina mèreng dhâbuna ajunan ka'dinto, Kèyaè. Jhâ' sabbhân-sabbhân kalakowanna manossa ka'dinto pagghun ètèngalè sareng Allah. Pas kèto ponapa abdhina bisa ngèdhek ka'dinto, Kèyaè? Manabi sakabbhiyânna tempat ka'dinto pagghun ètèngalè sareng Allah. Bagus kakèna. Ya, jhelling bi' salaèn, tè. Asli engko' sè terro nyampayaghi, na. Jhâ' dimma'a bhâi engko' bân kakè sè bâdâ, pagghun ètèngalè sareng Allah, pagghun èawasè sareng Allah. Ngèdhek makkè ka lobângnga Iblis, ma' karo dâlem somor, pagghun sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètèngalè sadhâjâ. اللهم اسقنا غيثا. Waalaikumsalam. Apa, Tar? Bisa mator, Kèyaè. Iyâ, apa? Orèng sè alako dâteng amponan. Èsoro langsung alako, Tar. Anu, Tar. Naè' nyèyor. Malè nyaèna aghâbây kolek. Nèser rèng alako jârèya. Èngghi, Kèyaè. Iyâ, kassa' dulu, kassa'. Duh, ma' cè' tèngghina, yâ. Apa du'ana mon naè' kan-bungkan? Oh iyâ. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Dâ'emma ma' tar-tar, yâ. Soro ngala' nyèyor bi' ko'. Yâ, la lebbi 2 jam. Sènga' kèng tèdung ma' tar-tar è attas. Dhu ghi' congo'a. Dâ'emma, Kèyaè? Ma' èpakon naè' karo, ta' lem èpakon toron. Panas apaan? Tar. Èngghi, Kèyaè. Tèdung kakè, Tar? Èngghi, tertib sakonè'. Dimma nyèyor, Tar? Ka'dinto è bâbâ. Ma' ta' toron kakè? Jhâ' sareng ajunan èpakon naè', ta' èpakon toron. Adhu, kè, Tar. Toron, Tar, toron, Tar. Toron, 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 toron. Jhâ' rèng kakè ta' ngèdingngaghi mon èro-soro. Mon èro-soro pas salam lo. Ghibâ anu jârèya. Nyèyorra. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqwalu ulama'is salafi ridwanullahi ta'ala alaihim, al-adabu qoblal ilmi. Dhâbuna ulama salaf, adab atau tata krama panèka èsabâ' sabellunna èlmo. Usul ka'dinto, Kèyaè. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Apa? Abdhina ta' ngartè kata-kata "dahulukanlah adab sebelum ilmu" ka'dinto, Kèyaè. Kadhi napa bisa andi' adab manabi ta' onèng ka èlmona ka'dinto? Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Arèya partanyaan sè bhâghus. Èngghi, Kèyaè. Sabellunna sèngko' ajâwâb, sèngko' messenna ka bâ'na kabbhi. Kakè rèya sakejjhâ' aghi' bhâkal atugas. Bhâkal terjun è masyarakat. Sènga', jâgâ adab bân tata krama. Arapa adab nèka ma' wajib èpakaadâ' è dâlem èlmo? Karna mon orèng nèka makaadâ' adab ètèmbhâng èlmo, maka odi'na teppa'. Ka ghuruna salpa, ka rèng seppona salpa, ka masyarakat jhughân salpa. Tapè sabhâligghâ, mon orèng makaadâ' èlmo tèmbhâng adab, maka ta' kèra bâdâ bhendherra orèng. Arassa pènter kadhibi', bahkan dhâng-kadhâng ghi' arassa pènterran bân ghuruna. Sènga', yâ, mon kakè jhumbudhân èpastè dhâddhi orèng alim sareng Allah, bahkan sampè' pènterran bân ghuruna, sènga' jhâ' makaadâ' èlmona ètèmbhâng adab. Dhâggi' polana kakè pènterran bân ghuruna, maghi ghuruna èbâlâ'âna. Sènga', sè ter-pènter kakè rèya, mon è adâ'na ghuruna, pagghun adab sè èpakaadâ', bânnè kapènterranna. Kènga', iyâ, maghi èlmona kakè rèya tèngghiyân bân ghunong, lèbârân bân tasè', pagghun ghuruna kakè lambâ' sè malaè lip-alip.